Kiko ta e kos ku a trek bo vooral tambe di un black centered event? Eigenlijk mi a mira Curiosity Bar a post e tambe, anto dor ku nan ta sponsor mi di nan mi probecha bini paso por ta nan ta hasi kos di kabei natural ke asina, anto ami gusta e parti ei. Anto tambe mi a gusta e poster ta hopi nechi, hopi profesional, dus mi di ok koki por ta ta algu nivel, ta algu leuk. Dus mi di nan mi probecha bini pa mi wak kitin, anto ya, mi a hasi basta un par di kos leuk kaba, dus tabata bon. Bo ta sinti falta tambe di mas event asina aki den Tilburg? Honestamente si, paso mayoria be pa mi bai otro stad ta leu. Anto ya, ta leuk tambe pa den Tilburg mes, ami ta biba den Tilburg, dus ta great ora bo tin algu serka di kas pasobra bo por gewoon ku e bus, bo por fiets. Bo no tin ku ègt ku e trein kore reis un ora of bai dos tres ora den outo, dus ta great ora ta aki nan mes. Ku ya ta fásil pa bo yega, anto bo ta konosé otro hende tambe ku ta biba den Tilburg. Ta bo hendenan di koló, ke sinan, hendenan ku tin mesun achtergrond ku bo.